Waspadai ngorok keras pada lansia diabetesi. Ngorok keras pada lansia diabetesi, terutama yang obesitas, bukan sekedar gangguan tidur, tetap tanda terjadinya obstructive sleep apnea yang meningkatkan risiko hipertensi, aritmia, hingga stroke. Gejalanya meliputi mendengkur dengan keras disertai jeda nafas, tersedak saat tidur, kantuk yang berlebihan namun mengalami insomnia, kelelahan kronis, sakit kepala saat pagi, serta gangguan memori akibat oksigen yang rendah ke otak. Segera evaluasi ke dokter yang merawat untuk minta pemeriksaan tidur polisomnografi. Penurunan berat badan, kontrol gula darah yang optimal, posisi tidur miring ke kanan, dan penggunaan alat CPAP dapat meningkatkan kualitas tidur dan mencegah komplikasi serius. Salam sehat dan